Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 4, a neu 24 pan 30 ciang. Tua ciangin Jesu in, "Ken a man takpi kong gen in ah, ama khua-a kisang kamsang khat beek om lo hi. Ahi zongin thuman thutakin Elijah khang lai-in kum 3 le kha 6 tawntung van kikhak a, gam sung khempeuh ah kial a tun laitakin Israel gamah meigong tampi a om uh hi. Ahi zongin Sidon gam Zarephath khua-ah meigongnu kiang lo ngal a dangte kiangah Elijah kisawl lo hi. Kamsangpa Elisha hun lai-in zong Israel gamah miphak tampi a om hi. Ahi hangin Syria mi Naaman lo ngal kuamah in damna ngah lo uh hi," ci-in a kigen hi. Kikhopna inn sunga om mi khempeuh in tua thu a zak uh ciangin a heh mahmah uh hi. Amaute dingkhia-in Jesu khuanawl ah a hawlkhiat khit uh ciangin khua omna mualdawn kiu pan a sawnkhia dingin a paipih uh hi. Ahi zongin Jesu in mihonpite lak nawkin a paikhia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.